Croeso i'r cyflwyniad yma dan nawdd Cymdeithas Emynau Cymru. If this is heaven, I can't wait to get there. Disgrifiad Americanwr o sŵn cynulleidfaol Gymru yn morio canu Emynau. Dyma un o'n traddodiadau arbennig ni. Traddodiad gafodd ei ddatblygu dros genedlaethau yn y 19fed ganrif ar 15. Traddodiad gafodd ei eni yng ngwres y diwygiadau crefyddol, ond sy'n tynnu ar lawer traddodiad hŷn ac yn cymathu elfennau barddonol a cherddorol mwy nag un wlad. Dwi am sôn am ddau gymeriad, dau gerddor, dau gyfansoddwr, sy'n rhan o'r traddodiad yma. John Williams a John Thomas. Neu, fel maen nhw'n arfer cael ei nabod, iddi gwahaniaethu nhw oddi wrth y llu John Williamses a John Thomases iddi gael, John Williams Dolgellau a John Thomas Llanwrtyd. Does gyda ni ddim llun o John Williams Dolgellau, dim ond y disgrifiad hwn. O ran y dyn oddi allan, dywedir i fod o daldra cyffredin, lledennau, o edrychiad isel a gostyngedig, ond yn foneddigedd a thra hawdd i'w hoffi. A falle gall yr artistiaid yn eich blith chi greu llun dychmygol ohono fe ar sail y geiriau hyn. Fe gafodd John Williams ei eni ar y 6 ar 20 o Ragfyr 1740 yn yr Hafoti Fach, tŷ ffarm, ar y ffordd ddu rhwng Dolgellau a Thywyn yn Sir Feirionnydd. Ac o achos i ddyddiad geni, fe gafodd yr enw barddol Iwan Rhagfyr. Ond fe symudodd y teulu yn fuan iawn o'r Hafoti Fach i dyddyn o'r enw Talawain, ger Dolgellau. Ac yna y cafodd John Williams ei fagu. Fe ddilynodd grefft i dad, a dysgu bod yn hetiwr. Ond oedd e hefyd yn hoff iawn o ddarllen a sgrifennu. Ac ymhlith y bobl roedd ei dad yn delio yn nhw oedd masnachwyr gwlân o amwythig. Welodd ddiddordeb y John ifanc mewn llyfrau, ac fe drefno nhw iddo fe gael cyfnod o ysgol yn amwythig. Nid yn unig i wella i ddarllen a'i sgrifennu, ond hefyd i ddysgu canu'r ffliwt a'r trwmped. A'r ddoi offeryn yn ôl pob sôn yn codi ofan ar drigolion Talawain pan fydde fe'n dod adre. Roedd dysgu cerddoriaeth yn ail hanner y 19fed ganrif yn dibynnu llawer iawn ar athrawon oedd yn mynd o fan i roi gwersi, ar athrawon crwydrol fel un ni'n tueddu cyfeirio atyn nhw. Fe gafodd John Williams wersi gan un o'r rhain, sef John Simmons, gŵr o Sir Drefaldwyn. Ac yn sgil yr hyfforddiant gafodd gan John Simmons fe ddechreuodd gyfansoddi, tonau ac anthemau byr at iws yr eglwys yn Dolgellau, i eglwys leol. Salmau medryddol Edmund Pris oedd yn cael eu canu'n gyffredinol yn eglwysu Cymru ar y pryd, ac ar gyfer rhai o'r rhain mae'n debyg y lluniodd John Williams i donau cynhara. Ac mae'n ddiddorol bod y tonau sydd wedi goroesi yn traddodiad ni yn donau ar y mesur salm. Tua 1764 fe briododd a Jane Jones o Fryn Rhug ger Dolgellau. Yn para i weithio fel gwneithurwr hetiau ac yn ymweld â'r ffeiriau. Nid yn unig am resymau masnachol, ond mwyn dod i nabod i gyd gerddorion. Oedd yn ymgasglu yn y ffeiriau ym mhob man. Daeth i nabod o blith y genhedlaeth hŷn John Jeffreys, Llanynys ger Rhuthun, ac o blith cerddorion iau Owen Williams o Fôn a John Ellis o Lanrwst. Ac yn y ffeiriau mae'n debyg yr oedd na seiadu bywiog, rhannu syniadau cerddorol
rhannu tonau a gwybodaeth, trosglwyddo ambell i lawysgrif, a'r holl gerddorion yna yn bwydo'i gilydd. Ond yn 1772 fe benderfynodd John Williams roi hibo gwneud hetiau, ac fe ddechreuodd weithio mewn swyddfa, yn swyddfa'r cyfreithwr Edward Annwyl yn Dolgellau. Falle na chafodd e ddim blas ar y gwaith oherwydd yn fuan wedyn, y flwyddyn ar ôl ni, fe ddechreuodd gadw ysgol, a dyna bu oedd e'n ei wneud tan ddiwedd ei oes, mewn gwahanol fannau yn Sir Feirionydd, Trawsfynydd, y Bermo, Dolgellau, Llanwrtyd. Ond tra oedd e wrthi yn cadw ysgol, yr oedd e'n dal i gyfansoddi tonau, anthemau a darnau offerynnol. Llawer ohonyn nhw yn dal mewn llawysgrif hyd heddi. Yn ei flynyddoedd ola, fe symudodd yn ôl i Dolgellau, ac yn Dolgellau bu farw ar yr 11 o Fawrth 1821. Yr oedd e'n hoff, fel y dwedes i, o gyfansoddi tonau i'r salmau mydryddol oedd yn cael eu canu yn yr eglwys. Wedi'r cyfan, cerddoriaeth yr eglwys fyddai brif brofiad o gerddoriaeth, ac roedd hi'n naturiol iddo fe ymateb i'r hyn oedd yn gyfarwydd, a'r amgylchfyd roedd e'n rhan ohono ac yn symud o'i fewn. Dyma un o'i donau ar y mesur salm, tôn sy'n dal gyda ni heddi, y don Saboth. Fe gyhoeddwyd hon yng nghasgliad John Parry, Peroriaeth Hyfryd, yn 1837, dan yr enw Penllyn. Ar ôl hynny fe gafodd ei diogelu ym mhrif ffrwd y llyfrau Emynau. Ac eithrio bod nodyn hir ar ddechrau pob llinell yn y ffurf sydd yn Peroriaeth Hyfryd, dyw ffurf y dôn ddim wedi newid. A dyma dôn arall o'i waith ar y mesur salm, y dôn Dyfroedd Siloa. Fe gyhoeddwyd hon mewn cyfrol arall, Caniadau y Cysegr, gan John Roberts Henllan, yn 1839, a hynny dan yr enw Dolgellau. Dyma Dyfroedd Siloa, fel i ni wedi arfer â hi. Mae'r ffaith fod y ddwy dôn yn cael eu cyhoeddi yn y casgliadau dylanwadol hynny, Peroriaeth Hyfryd a Caniadau y Cysegr, ar ôl oes John Williams ei hunan, yn awgrymu bod nhw wedi ymsefydlu yn repertwar cynulleidfaoedd y cyfnod, wedi cael eu trosglwyddo ar lafar, efallai trwy lawysgrif. Ond os yw ffurf Saboth yn weddol debyg i'r hyn sydd yn Peroriaeth Hyfryd, dyw hynny ddim yn wir am Dyfroedd Siloa. Dan yr enw Dolgellau, y cewch i hi yn Caniadau y Cysegr yn 1839. A dyma hi.
Yr un dôn fel y clywch chi, ond mae ffurf hi'n wahanol. Mae'n 5 llinell, yna ailadrodd un llinell. Mae'n amlwg bod yr alaw a'r dôn wedi cael ei golygu gyda'r blynyddoedd, wedi cael ei symleiddio a'i cwtogi. Ond sylwch ar y dôn fel mae wedi gosod mas yn caniadau y cysegr. Fe welwch chi fod yr alaw ar y drydedd erwydd, oherwydd y dynion y tenoried fyddai'n canu'r alaw yn yr eglwys yn y cyfnod yna, nid y merched, cyfalaw fyddai gan y merched. Mae'r ddau newid yna yn arwyddo y math o newid ddath dros ganu Cymru yn y genhedlaeth ar ôl oes John Williams. Fe newidiwyd patrwm y canu i rywbeth mwy tebyg i'r patrwm corawl, lle roedd y merched yn canu'r alaw a'r dynion yn canu'r llinell denor. Hefyd fe symudwyd at donau oedd yn symlach ac yn fwy ffurfiol i naws, yn llai gwasgaredig na rhai o'r hen donau. Fel y gallwch chi ddychmygu, fe gafwyd cryn wrthwynebiad i'r ddau newid, ond dyna y cyfeiriad y symudodd y traddodiad iddo fe. Beth ddigwyddodd felly? Wel, yn un peth fe ffurfiwyd cymdeithasau cerddorol lleol. Bethesda, Rhos Llanwrtyd, Aberystwyth, Llanidloes, y Bala a sawl canolfan arall. Pwrpas y cymdeithasau hyn oedd dysgu elfennau cerddoriaeth a dysgu canu mewn cynghanedd. Roedd hyn yn sail wedyn ni i ddatblygiad canu cynulleidfaol a chanu corawl. Fe ddaeth pobl yn fwy ymwybodol o reolau a phatrymau a'r angen i fod yn ddisgybledig. Fe fuodd na gyhoeddi gwerslyfrau cerddorol. Grisiau cerdd arwest gan John Ryland Harris, Ieuan Ddu o Lantawi, mab y bardd Gomer. Y Caniedydd Crefyddol gan William Owen y Drenewydd. Gramadeg cerddoriaeth gan John Mills a'r arweinydd cerddorol gan Richard Mills, Millsiaid Llanidloes. A llawer i deitl arall. Oedd yr rhain i gyd yn ceisio gosod safon newydd i ganiadaeth yn gyffredinol. Safon uwch, llyfr John Mills yn arbennig, yn ceisio dyrchafu caniadaeth eglwysig. Ond oedd y gwerslyfrau yma'n werthfawr iawn oherwydd bod modd astudio cerddoriaeth yn fwy ffurfiol nag mewn cyfnod cynt, lle roedd dibyniaeth ar yr athrawon crwydrol ac ar eu gwybodaeth nhw. Roedd y gwerslyfrau hyn yn anelu yn uwch. Fe gafodd hyn effaith mas o law ar y canu yn yr eglwys a'r capel. O dipyn i beth, fe ddaeth pethau yn fwy cywir ac yn fwy disgybledig. Yn well o ran ffurf ac amser a nodiant. Fe ddaeth pobl yn fwy ymwybodol o'r angen i geisio gwella'r canu ac i ganu'n well. A thrwy hynny, fe ffurfiwyd y traddodiad 4 llais sydd wedi bod mor bwysig i ni yng Nghymru mewn canu cynulleidfaol, ac yn nod amgen y traddodiad Cymreig. A byddai canu oes John Williams Dolgellau yn ail hanner y 19fed ganrif a degawdau cynta'r 15 yn taro ni yn amrwd iawn iawn. Pawb yn canu ar draws ei gilydd. Weithiau ddim hyd yn oed yn yr un cywair. Weithiau yn ôl y disgrifiadau, dwy ran o'r gynulleidfa ddim hyd yn oed yn canu'r un dôn.
ac roedd pob math o ddiofalwch yn effeithio ar y canu. Y traddodiad yn y capel, wrth gwrs, oedd canolbwyntio ar y bregaeth. A mae yna lawer i ddisgrifiad o gynulleidfaoedd yn codi i ymadel pan fydde'r bregaeth ar ben gan adael gweddill y gynulleidfa i ganu'r emyn oedd yn cloi'r cwrdd. O dipyn i beth, fe newidiwyd ar arferion hynny. Ac yna yn 1859, fe gafwyd diwygiad crefyddol dylanwadol. Un o effeithiau'r diwygiad oedd ychwanegu at gynulleidfaoedd y capel yn arbennig, ond yn sgil hynny, fe gafwyd llawer mwy o ffurfioli ymywyd capeli ac eglwysi. Ehangu adeiladau, datblygu trefniadau enwadol, cryfhau traddodiadau canu. Yn yr un cyfnod, a dechreuodd y twf mawr mewn canu coral ochr yn ochr a'r cynulleidfaol, a'r un bobl yn aml iawn yn cymryd rhan yn y ddau. Plentyn yr oes newydd hon oedd yr ail John dwi am sôn amdano fe, sef John Thomas. Am ei fod Ganrif yn ddiweddarach na John Williams wedi eni yn 1839, lle roedd John Williams wedi eni yn 1740, mae gyda ni lun ohono fe, John Thomas. Ac am ei fod Ganrif yn ddiweddarach, fe gafodd fanteisio ar gyfleoedd nad oedd ddim i gael yn oes John Williams. Y datblygiadau mewn cerddoriaeth, dwi wedi sôn amdanyn nhw. Fe allodd John Thomas studio o werslyfrau. Fe allodd glywed mwy o gerddoriaeth. Ac oherwydd hynny, roedd e'n etifedd traddodiad cryfach. O plentyn rhagfyr oedd John Thomas hefyd. Gafodd ei eni ar yr 11 o Ragfyr 1839 ymlaen Anerch yng Ngheredigion, yn fab i Benjamin a Nanny Thomas. Roedd ei dad, bensiar siop, fel oedd e'n cael ei nabod, cadw siop y pentre ac yn ganwr da. Yn siop y pentre, y dysgodd John Thomas i fusnes, ac fe fi'n brentis dilledydd yng Nghastell Newydd Emlyn am ychydig cyn dod nôl i flaen Anerch. Ond i ddileu te, pan oedd hi'n ifanc, oedd cerddoriaeth a barddoniaeth. Fi'n cyfansoddi barddoniaeth a chael peth llwyddiant mewn eisteddfodau. Fe wnaeth ymdrech hefyd iddi addysgu hunan mewn cerddoriaeth a dechrau cyfansoddi. Erbyn yr 1860, pan oedd John Thomas yn ddyn ifanc, roedd wrthi yn cyfansoddi rhanganau ac anthemau fel llawer un arall. A fe gyhoeddwyd rhai o'r rhain yn y cylchgrawn y cerddor Cymreig, dan olygyddiaeth Ieuan Gwyllt. Fe gafodd lwyddiant yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Dyma i chi i anthem Moeswch i'r Arglwydd. Fe welwch chi ar dop y dudalen gan Mr John Thomas blaen Anerch. Ac ar y gwylod fe welwch chi nodyn yn dweud fod yr anthem ragorol hon wedi barnu yn orau yn Eisteddfod Rhyl 1864. Anthem arall o'i waith a ddaeth yn eithriadol o boblogaidd oedd yr anthem bendigedig fyddo arglwydd yw Israel. Eto wedi chyhoeddi yn yr 1860 ac wedi hysbrydoli yn ôl y traddodiad gan gyffro diwygiad crefyddol 1859. Ac o'r cyfnod cynnar yma hefyd, y mae emyn dôn fwyaf adnabyddus, blaen cefn yn dod. Mae yna hanes diddorol i hon. Yn ôl yr hyn sy'n cael ei gofnodi yng nghofiant John Thomas gan Evan Evans, ac yn ôl yr hyn yr oedd John Thomas ei hunan yn ei ddweud, mae'n debyg, fe gafodd blaen cefn i chyfansoddi ar gyfer cystadleuaeth. Cystadleuaeth mewn cwrdd cystadleuol yng nghapel blaen cefn,
heb bod ymhell o flaen anerch, a hynny yn 1861, pan oedd John Thomas yn 11 oed. Chafodd y dôn ddim berniadaeth dda iawn. Cafodd ei chondemnio gan y beirniad pwy bynnag oedd hwnnw am fod yn llawn jerks a jigs. Yn amlwg, medde'r beirniad, yn waith cyfansoddwr ifanc dibrofiad. Ac fe roddwyd y wobr i dôn arall. Ond mae'r dôn arall wedi hen ddiflannu, ac mae blaen cefn wedi aros gyda ni ac yn dal yn dôn boblogaidd. Dyma hi. Yn 1871, fe briododd John Thomas ac Ann Williams o Llanwrtyd a symud i fyw yn y dref fach honno yn Sir Frycheiniog. Merch llythyrdu Llanwrtyd oedd Ann, ac ymhen amser fe etifeddodd John Thomas waith y post feistr, gan ei dad yng nghyfraith Isaac Williams. A dyma lun o'r llythyrdu tua'r flwyddyn 1900. O 1871 ymlaen, felly, fe aeth John Thomas blaen anerch yn John Thomas Llanwrtyd. Ond oedd y siop yn fwy na llythyrdu. Roedd hi'n gwerthu pob math o nwyddau a dillad, ac roedd profiad John Thomas fel dilledydd yn werthfawr. Fel y gwelwch chi o'r poster yma, roedd na bob math o bethau yn cael ei gwerthu yn llythyrdu Llanwrtyd. Yn Llanwrtyd, roedd John Thomas i dreulio gweddill ei ddyddiau. Ac am flynyddoedd, ychydig iawn fi oedd e'n ei gyfansoddi. Ond fe ddath i'r amlwg yn y cyfnod yna o'r 70au ymlaen fel beirniad eisteddfodol ac yn enwedig fel arweinydd cymanfaoedd canu. Erbyn yr 1870au roedd y gymanfa ganu oedd yn tyfu allan o'r traddodiad canu cynulleidfaol newydd oedd wedi datblygu yn y 10awdau cynt, a roedd y gymanfa ganu wedi tyfu yn aruthrol yn ei phoblogrwydd ym mhob ran o Gymru. Roedd arweinyddion cenedlaethol yn dod i'r amlwg. Yn ei blith, Ieuan Gwyllt, Edward Stephen Tanamarian, a John Thomas. Ac fe fu John Thomas yn brysur wrthi am 10awdau. Dyma i chi dudalen o'r cofiant gan Evan Evans, lle mae'n dyfynnu o ddyddiadur John Thomas am y flwyddyn 1882. Ac fe welwch chi i fod yn arwen rhyw 20 o gymanfaoedd yn ystod y flwyddyn. Rhester sydd yn neud rhywun yn bryn o wynt. A'r lleoliadau yn amrywio o Bontseni i Aberdâr, o Llansanffraid i Llanuwchlyn, o Abercynffig i Lunden. O ystyried yr amser oedd ei angen i deithio yn 1882, mwy na fyddai heddi, mae'n syndod fod John Thomas yn gallu cyflawni dim o'i waith fel post feistr, oherwydd erbyn iddo fe gyrraedd adre o un gymanfa, roedd hi'n bryd cychwyn am y nesaf. Ond am flynyddoedd, fe fu wrthi'n brysur iawn. Ac yn arwen, ambell i gymanfa gyda'r ffon hon, un o'r trysorau sy'n digwydd bod yn fy meddiant i. Ffon oedd yn eiddo i John Thomas Llanwrtyd. Roedd e'n cael ei barchu yn uchel iawn
fel arweinydd, am ei ddwyster a'i effeithiolrwydd. Ac yn y cofiant mae yna benodau sy'n talu teyrnged uchel iddo fe am ei ddawn yn y cyfeiriad yna. Fe ddychwelodd e at gyfansoddi yn ddiweddarach yn ei oes a dod yn drwm dan ddylanwad diwygiad crefyddol 1954-55. Yng nghyfarfodydd y diwygiad, fe gafwyd tipyn o fynd ar ei osodiad o eiriau i gyfaill dyfed mae carcharorion angau yn dianc o'i cadwynau. Does dim sicrwydd pryd y cyfansoddodd e'r dôn cymod i eiriau gwilym cyfeiliog, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn, ond mae ryw awyrgylch diwygiadol ynghylch hon, ac mae yna stori ddiddorol iddi hefyd. Mae'n debyg i John Thomas daro'r alaw yn fyrfyfyr ar lyfr llofnodion rhywun oedd yn ymweld â'r llythyrdy, a chofio amdani ddi yn ddiweddarach, efallai yng ngwres y diwygiad. Yn sicr fe ddaeth yn boblogaidd yn sgil y cyfarfodydd torfol hynny. Dyma'r dôn cymod. Dôn arall o'r cyfnod diweddar yna, cyfnod y diwygiad, yw Aberporth. Fe gysylltwyd hon ag emyn morswyn, arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi. A'r sôn yw bod y rhythmau yn y llinell olaf ond un, sy'n darlunio'r geiriau a phan chwalo'r greadigaeth, yn disgrifio chwalfa'r môr ar y creigiau ger Aberporth, heb bod ymhell o flaen anerch i blentyndod. Ond am fod tôn Caradog Roberts in memoriam mor boblogaidd ar y geiriau hyn, dyn ni ddim bellach yn clywed Aberporth, y dôn a fi mor boblogaidd yn y genhedlaeth ar ôl diwygiad 1954. Dyma hi. Fe fu farw John Thomas 100 mlynedd yn ôl, ar y 15 o Chwefror 1921, a gafodd ei gladdu yn Llanwrtyd. Fe etifeddodd draddodiad canu cynulleidfaol oedd ar ei bryfiant, ac fe gyfrannodd, ochr yn ochr â sawl un arall, at feithrin y traddodiad yna trwy gyfansoddi a thrwy arwen cymanfaudd canu. Fe ddatblygodd y traddodiad yn sylweddol i mewn i'r 20fed ganrif a dal yn ei fri tan chwarter ola'r ganrif honno. Mae'n draddodiad sydd i raddau pell iawn wedi gwanhau erbyn hyn. Ond mae'n dal yn fyw, ac yn bwysicach, mae'n dal yn etifeddiaeth i ni, ac yn destun edmygedd
i genhedloedd eraill. Ac o edrych yn ôl dros ganrif at yrfa John Thomas, 2 ganrif at yrfa John Williams, mae'n werth i ni ystyried a gwerthfawrogi'r hyn a gyfrannodd y 2 John i ganu'r Cymru.